przeciwpłytkowi tak miąższowo sączy, siąpi. Widzimy, że ta rana jest cały czas mokra, to się nie da skawulować. Wówczas takim rozwiązaniem oficjalnym jest woda utleniona. No, troszkę przykoagulowuje, tylko bez przesady z tą wodą utlenioną do świeżej loży. To jest raz. Po drugie, jeżeli już koniecznie ktoś ma przymus zastosowania gąbki, na profilaktyce czegoś tam, prawda, na krwiaka, to już raczej gąbkę garamycynową czy gentamycynową zastosować, o ile niby ten kolagen ma powodować krzyknięcie i tak dalej, która tam tak słabo działa, natomiast taki krwiak to nie zrobieje albo zrobieje później. O. To jest działanie gąbek takie, że opóźnia zrobienie krwiaka, nie opóźniając krwiaka. No to poprośmy, to teraz pewnie. Dziękuję. Jeszcze jedno zdanie komentarza do tematu. My mamy jednego kolegę, już teraz przestał tak robić, ale kiedyś właściwie każdemu dawał kleksan po zabiegu, ewentualnie następnego dnia rano, jak był krwiak, mówiliśmy i po co był ten kleksan? Mówi, gdyby była dobra hemostaza, nie było krwiak. Coś w tym jest. Do tego ciężko podłować, ktoś to nie krwawi, kto się zabiegł, a zaczyna krwawić po kleksanu. Ale unikamy wszyscy kleksanu jako ognia. Ja, proszę Państwa, mam taki temat, który wydaje mi się dosyć, w sumie może i szczęśliwie, taki w miarę niszowy i myślę, że dosyć rzadko występujący. Postaram się króciutko powiedzieć na ten temat parę słów, takich właściwie własnych spostrzeżeń. Otóż to, że coraz częściej układy stymulujące i defibrylujące są zakażone, to wszyscy wiemy i wszyscy to zauważamy. I jak wiele jest czynników ryzyka tych sytuacji, wszyscy wiemy i pewnie o tym była mowa, się troszeczkę spóźniłem, przyjechałem dopiero dzisiaj, może wczoraj była o tym mowa, że są to czynniki zależne zarówno od techniki zabiegu, jak i od samego chorego. Jest ich cała masa, w tym również krwiak. Natomiast to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to to, że w piśmiennictwie stosunkowo mało informacji, jeżeli w ogóle takie są, dotyczy zakażeń ultrawczesnych, czyli takich, do których tutaj z tytułu mnie pan profesor i koledzy organizatorzy tego spotkania zobowiązali, czyli do infekcji doży stymulatora czy defibrylatora w kilka dni po zabiegu. Generalnie mówi się o infekcjach wczesnych, które są według różnych źródeł do 3 czy do 6 miesięcy od implantacji, późnych, czyli powyżej tego okresu. Natomiast o tych kilkudniowych to praktycznie właściwie się nie mówi. Mamy do czynienia z taką sytuacją wtedy, kiedy mamy zakażenie właśnie doży. Zazwyczaj jest to na tyle wczesne zakażenie, że nie ma jeszcze zmian ani w echo, nie ma infekcji ogólnoustrojowej, nie ma posocznicy i proces zapalny toczy się tylko i wyłącznie w samej doży stymulatora. Należałoby to odróżnić od sytuacji, która akurat w naszym ośrodku zdarzyła się 2 razy w ostatnim czasie, kiedy był implantowany stymulator czy defibrylator właściwie u pacjenta, który miał cech infekcji ogólnoustrojowej i już kilka dni po zabiegu nie było infekcji doży, ale była ogólnoustrojowa posocznica z wegetacjami na elektrodach dosłownie 6-8 dni po zabiegu. Także kontrolujmy CRP i jeżeli nie musimy robić zabiegów w trybie ostrym, to u takich pacjentów najpierw dobrze wyleczmy, a dopiero później ze wszystkich innych infekcji dopiero później implantujmy urządzenie. Ja osobiście, przygotowując tą prezentację już na poprzednią edycję tego kursu, szukałem w pamięci, ile razy mi osobiście się zdarzyła taka sytuacja z ultrawczesną infekcją i naprawdę tych przypadków było bardzo mało, było ich raptem kilka i wszystkie one wynikały z jakiegoś dodatkowego czynnika, który wystąpił właśnie krytycznie w momencie zabiegu. Był to pacjent, który był implantowany na sali urologicznej w czasie nieczynnej, remontowanej sali chirurgicznej, tam gdzie na co dzień w nieco innej okolicy ciała koledzy lekarze się obracali. Był to pacjent, jeden implantowany wtedy, kiedy mieliśmy awarię klimatyzacji, która zamiast tworzyć nadciśnienie w sali operacyjnej tworzyła podciśnienie i jak się zorientowaliśmy, zaciągała kurz i brud z korytarza szpitalnego do wnętrza sali operacyjnej. Był jeden pacjent, który w dozatrzeźnionym ośrodku, który był implantowany w sposób typowy na tej samej sali co zawsze, w tym samym zespole co zawsze, więc jakby no ciężko podejrzewać tutaj jakiś błąd. Ale jak się później okazało, zbierając sobie dokładnie, przyszedł z opuchniętą lożą, bo żona mu ściągnęła szwy za pomocą obcinacza do paznokci. Już niedopytany został, czy to był ten sam obcinacz, którym obcinał nóg czy urąb. W każdym razie to chyba nie było dobre rozwiązanie. I wreszcie był jeden pacjent, który był operowany za granicą, konkretnie w Chinach, którego tutaj pokażę. Na jego temat wiemy tyle, ile mamy rentgena i wywisu. Domyślamy się, że chodziło o uszkodzenie elektrody, tak naprawdę żartuję, to był pacjent dobrze nam znany, bo
przez kolegę z Warszawy implantowany, miał uszkodzenie elektrody, doszczepiono elektrodę. On faktycznie, loża mu opuchła, 2-3 dni po zabiegu, 4 dnia został wypisany z zaleceniem. Tu podobnie jest napisane, żeby się leczył w ośrodku macierzystym. Także to, na co chciałem zwrócić uwagę, to przede wszystkim fakt, że w tych ultrawczesnych infekcjach to bezwzględnie mam wrażenie, że to my jesteśmy winni. Czyli jest to zanieczyszczenie rany śródzabiegowe. Także to nie jest tak, że pacjent ma endokardit po roku, po 2 i my się zastanawiamy, czy to też nasza wina, czy może jest jakiś pochodny z innego ogniska, jakiegoś odległego sprawa przeniesiona na elektrody. Tutaj mam wrażenie, że to generalnie z całą pewnością można powiedzieć, że to jest nasza wina i doszło do infekcji w trakcie zabiegu. Oczywiście pacjent na swoje usprawiedliwienie możemy się doszukiwać jakichś tam czynników ryzyka, o których mówiłem wcześniej, ale jednak to jesteśmy współwinni bardzo mocno. Jakie leczenie? No praktycznie leczenie jest tylko jedno. Nie należy zwlekać z usunięciem tego układu, ponieważ to się samo po kościach nie rozejdzie i nawet jeżeli przytłumimy ten proces infekcyjny antybiotykami, to prędzej czy później ta infekcja wdorze się odnowi, będzie to robiało i możemy wyhodować pacjentowi zapalenie sierdzia i tak czy inaczej będzie ten układ musiał być usunięty. Oczywiście pobieramy w czasie tej procedury posieby krwi, stosujemy antybiotykoterapię. Natomiast to, co budzi troszeczkę więcej dyskusji i jest niejako trudniejsze do zadecydowania, to kiedy takiego pacjenta ponownie implantować. Oczywiście myślę, że właściwie jestem pewien, że pan profesor zawsze nas tego uczył i zawsze to podkreślał, że im dłużej można poczekać, tym lepiej. Nie należy się z tą ponowną implantacją nic spieszyć. I jeżeli był to zabieg planowy, jakieś tam tachybrady, czy jakaś inna taka, powiedzmy, niepilna przyczyna, to wiadomo, że jeżeli możemy odroczyć ponowną implantację, to lepiej to zrobić nawet o miesiąc czy 2, a nie na szybkiego po tygodniu czy po 2 ponownie się pakować ze stymulatorem nawet po drugiej stronie, bądź Boże po drugiej stronie. Także problem pojawia się, kiedy zabieg jest pilny. Czy wskazania do reimplantacji są pilne, czyli usuwamy układ stymulujący i co zrobić, jeżeli pacjent jest stymulatorozależny, bo to są te przypadki najpoważniejsze. Może to powiedziałem, że jeżeli jest odroczony, no to czekamy przynajmniej 14 dni, a im dłużej, tym lepiej. Natomiast jeżeli jest pilny, to w momencie, kiedy mamy ujemne posieby krwi przez 3 dni, pobrany w ciągu doby po usunięciu i normalizację wskaźników zapalnych, to teoretycznie można taki układ stymulujący po drugiej stronie pacjentowi implantować. Natomiast u pacjenta stymulatorozależnego teoretycznie ten czas może być skrócony, tak jak Państwo widzicie, jeżeli posieby są ujemne już przed zabiegiem, czyli generalnie ten proces infekcyjny jest ograniczony tylko i wyłącznie do kieszonki urządzenia, to można skrócić ten czas oczekiwania i po drugiej stronie stymulator implantować nawet w ciągu 24 godzin. Oczywiście znowu, jeżeli można odroczyć, tym lepiej. Natomiast pacjent stymulatorozależny pacjentowi stymulatorozależnemu nierówny, ponieważ to określenie czasem moim zdaniem jest nadużywane. Dla mnie pacjent stymulatorozależny to taki, który praktycznie nie może w ogóle bez stymulatora żyć i nawet 24 godziny to jest dla niego za długo. Co zrobić z takim pacjentem? No, albo musimy zastosować elektrodę czasową przezżylną. Możemy stosować to, co zaraz pokażę na slajdach, aczkolwiek ja sam osobiście nigdy tego nie robię. To są slajdy zapożyczone z publikacji pana profesora Kutarskiego. Zastosować elektrody takie endokawitarne z wyprowadzeniem stymulatora na zewnątrz. Mogą być elektrody nasierdziowe, to co my czasem robimy w naszym ośrodku, ewentualnie kompletny układ nasierdziowy, albo nawet utrzymanie tego pacjenta na jakimś własnym rytmie za pomocą wlewu izoprenaliny. To jest zapożyczony z artykułu pana profesora Kutarskiego, mianowicie elektroda endokawitarna, taka normalna, jak stosujemy na w stałej stymulacji, implantowana drogą przezżylną o aktywnej fiksacji z wyprowadzeniem stymulatora na zewnątrz, z zabezpieczeniem opatrunkiem, która później może być w sposób bardzo prosty usunięta przy zaimplantowaniu urządzenia już na stałe. I to, co czasem my stosujemy w naszej klinice, to są elektrody do zastosowania drogą epikardialną. To są elektrody naszywane albo nakręcane. Jeżeli pacjent ma wykonywany zabieg kardiochirurgiczny z różnych innych przyczyn, no to wtedy, jeżeli jest otwarta kropka piersiowa, to oczywiście te elektrody na serce mogą być naszyte, tak jak tutaj na tych przeźroczach Państwo widzicie, to jest już duży, poważny zabieg kardiochirurgiczny wykonywany niejako z innej przyczyny. Natomiast jeżeli
taki zabieg jest niewykonywany, to czasem stosujemy takie rozwiązanie, że z małego cięcia z okolicy podmostkowej pacjent ma odsłanianą prawą komorę i za pomocą takiego podajnika, który producenci wyposażają te elektrody nakręcane, może mieć nałożoną czy nakręconą na prawą komorę elektrodę, taką epikardialną i stymulator umiejscowiony w powłokach brzusznych. Jeżeli to ma być fałkowi, ponieważ z tego dojścia jest tylko osiągalna prawa komora, to pacjent może zostać permanentnie z takim stymulatorem zostawionym w powłokach brzusznych. Natomiast czasem się zdarzy, że taki stymulator zostawiamy, a pacjent ma wszczepiony układ nowy, jeżeli to na przykład musi być układ resynchronizujący od góry już tradycyjny. Dziękuję bardzo.